batería se la puse acá porque siento que queda bien el riff de la guitarra, pero igual queda súper bien también con otros géneros, ¿no? Entonces, esta es la batería, pero se puede cambiar. Lo que me interesa acá es el riff. Eso va a ser ¿Qué? como muy playero, ¿no? Pues sí, yo lo quería hacer así. Con el álbum, yo pienso que también el concepto sería como de un viaje por todos los lugares de los que ha salido ese ritmo, ese género, ¿no? Siento que me gusta mucho, hablando de lugares, como los lugares que generan nostalgia, no como mucha alegría. Pienso que se le podría meter algo como algo que tenga que ver con ese país, o sea, en la letra. Como nuestro tema es el futuro, digamos ya nuestro eslogan, sería chévere como que el futuro represente todos esos países, todas esas cosas y que formen algo nuevo. ¿Qué lugar queremos que sea? La nueva, siento que quiero que sea como Urbex, algo así, una cosa así como... ¿Urbana? Sí, esa sensación de nostalgia y como de abandono. Yo estaba pensando algo más como playero. Yo pensaba en algo bailable. ¿Algo como reggae? No, pues pero es le que, podemos meter. pues Porque el reggae yo también tenía pensado meter. ya, pero el reggae no es, o sea, no se considera como un ritmo latino. Porque yo pienso que también podemos meterle cosas, como tú dices, futuristas, que pues no son muy latinas. Entonces podemos meter el reggae en ciertas cosas, pero también combinarlo con lo latino, que es lo que queremos mantener. Pues yo creo que en vez de reggae podríamos tomar el que es la combinación de el reggae pero más latino, que es el dancehall. Es algo más bailable, algo más como del estilo que por lo menos yo tengo en la cabeza de lo que estamos haciendo, porque también el dancehall tiene más elementos electrónicos y pues se siente más de acá. Hacer metal tan bailable, no sé si... No, es que no es hacerlo metal tan bailable, es hacer Es hacer mezclas. mezclas. Creo que lo que hablábamos con Alan para hacer este disco es hacer un disco donde todas las canciones nos gusten a todos. Ajá, O sea, que sea música que vayamos a escuchar. ok. Eso es muy importante. Piensa en eso siempre. Mati, no siempre la fusión que vamos a hacer va a ser rítmica. Es que hay muchas maneras de hacer fusión, no solo en el ritmo, sino en las armonías. Algo que yo hago mucho con las baterías es, por ejemplo, que yo escucho un género, pero digamos, lo hago un poquito más metalero. Entonces, en vez de hacer el normal, puede ser. También tenía otra propuesta, pero ¿saben qué lo chistoso? Es que siento que se parece a una de la pestilencia. Sí, esa es Descalzo ir al vacío. No, pero lo que dice Mati es verdad, y es que es literalmente igual a la línea de abajo de la canción de la vez. Pero lo podríamos usar no por un riff principal, sino por una sección. Y eso es algo que se hace mucho. Yo le cambiaría el redoblante. ¿Cómo se lo pondría? Le pondría el ta, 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 ta. ¿Sí? Sí. Pues pienso en algo como oscuro, metal, pero que tenga como forma de bajo de dancehall. Sí. Porque con esas baterías suena bien cool, porque como es esa estructura ta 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 ta, Sería un dancehall más oscuro, ¿no? ta. Me gusta este.
gusta el arpegio. Siento que lo hace sonar muy rápido. El pianito. ¿La luz dónde estaba, bro? Yo creo que sí estaba. Ahí se ve mejor. Es que en la cámara es diferente. Ajá. Ok, está bien, está bien. Está muy difícil, marica. Eso es bueno. Practícalo un ratico primero. Ujú. O sea, lo pauso. No, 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 no. no. Ah, ok. Es que todo se graba. Creo. Mierda. No sé, papio, pero qué peligro. No, mano, mira la parte de ahí. Jue puta, nos intentamos salvar. No, Jero. Así no se dejan las guitarras. ¿Qué le vamos a decir cuando vuelva? Y te tenemos una mala noticia, amigo. Con pegante y sale. Mano, qué vergas. Ya bailas y No, que... No. ¡Jero! Pero, ¡Jero! tranquilízate por lo que pasó. ¿Qué pasó? Se cayó tu guitarra y mira lo que pasó. ¿La dejaste re flojita? Sí. Mírale el mago. ¡Jero! Se cayó un niño negro. Yo propongo dejar esto así, mira. Y dejemos esto en la última parte. Como en un... Como para un breakdown. Pero es que, bro, No, si no suena en muy el raro. coro. ¡Jero! ¿En el coro? ¿Dejar eso? Puede ser, pero en el inicio no. ¿Cierto que en el coro sonaría chévere? Sí. En el coro podría ser, pero en el inicio... No está bien, está bien. Pero eso no es nada dancehall. ¿Cierto? Por eso digo. Ay, Dios mío. No, volvamos a hacer. Dejamos las baterías. Sí. Entonces pongámosle otros dos acordes. ¿Por qué? Porque es que si quedan dos se vuelve muy simple. Eso me gusta. Yo le quitaría todos los bajos del piano. O sea, porque- solamente lo dejaría haciendo ti, ti, ti. Pero...